Dihamu manami inanami na hinahulongan luwasan Jesus, dihita saluhut, talian marhata, satokin, lau manangihon, sian ruas ni hata ni debata, parsiajarata sadarion di hari Selasa. Parsiajarata di hari Selasa, imana dienet sian Joshua 10 tolu, ayat sada rodipitu. Paraloan sian luati. Ahado paraloan sian luati. Asa berngota di parsiajaraton, ya. Paraloan sian luati ima na disalin tu hata Batak sian bahasa Inggris The Challenge of the Land, ya. Molotuk pe tano kana ani si leon-leon sian Jehovah tu bangsa Israel adong doa kaparaloan dinalaho manoluk luatina sida akka paraloan dia mai ima tabereng jolo di persejaraton asa tajahama ayat na sian Joshua 10 tolu ayat sadar rodipito, ya. Didok debataan tu si Joshua. Dung sarimatua si Joshua didok Jehovah matu ibana nunga sarimatua ho jadi godang si tutu dope tanoi tading si papatua. Di hari hatua-tuaon ni si Joshua godang dope luati si papatua. Ya. Ondo tanon na tading dope na perjolo ima perbalohan ni halak Palestin. Paduahon tano Gesur, Sihor sahatu perbalohan Ekron, tukan utara. Dong imuse 5 raja nae, raja ni halak Palestin. 5 raja Gaja, Asdod, Askelon, Gad, nasian Ekron, Dohot, Awi. Jadi jalur Gaja natabige nasering adong masa disan nakahaguturan na jolo sa daharajaon na Raja Gaja. Dia ito pa didok di Dangsina, Meara, ya, na didolok Sidon, satu apek, satu perbalohan ni halak Amori. Dia 5 ima tanah ni halak Gebal, Libanon tukan habicaran, Balgad, dolok Hermon, sahat Rodi Hamat. Nah, jadi saluhut hutaon di surat napabohon na takas doa dong akka perbalohani dot huta akan na pinapato ni bangsa Israel nakpenaong di pasaha di batato na sida. Jadi sudah pangisi ni Tor olat ni Libanon sahat ro di misrepot main sudah halak Sidon ahu mangonjar na sida meradopon halak Israel. Jadi memang dipakai di batado bangsoi. Alay tabodo na sida anggo napapatuhon mangonjar mandopang Jehovah. Ahu mangonjar na sida meradopon halak Israel. Jadi andorang somerbagi dope bangsoi di tanah tiatianani. Jadi adong dope kasido pangon na sida, ya. Duk pesayon baru di dok debatama bagihon ma tanoi tunasia marganai, ya. Ya sia satonga, ya, sia satonga marga. Alana marga manase satonga nunga
dapat pertalian di Bani Batangaik Jordan. Dohot marga Ruben dohot Gad. Alana sida nunga di bagian si Musa yan pertalian nasida. Jadi taberang may son nakin di surati takas akaluat dohot bangso na mangalokon paraloan dopak bangsa Israel. Jadi lau manoluk tanoi ikon jolo dipapatu dohutai. Nah, jadi marningot hinatutu saleleng martaut-taun halak Israel mangulu gabe hatoban. Danga dong perbinutuan nasida taringot parparangon na laho patundukon akaluat. Ya. Nang akatuan nasida halak Mesir merdongan parangan na bigu jalahobas ndang mergogo manaban hutai. Mulai dibandingkan halak Israel dengan halak Mesir, memang dangadong kemampuan ni halak Israel sebagai tentara nalau mandopang akabangsonas. Sedangkan halak Mesir dot persenjataan na lengkap dan barani mandopang halak Kanaan. Ndada adong halak Mesir manaban tano Kanaan. Sikop ala huta marparik na timbo naso hagargaran doluati. Sonari. Sada bangso sian punguan ni akka hatoban na jolo. Dito nahon laho patundukon sada luat naso tarpapatu ni tuan nasida na parjolo. Mesir sebagai tuan dak tarpapatu sanggotano kana. Alai hatoban nasida halak Israel. Terpapatu sado hutan na marparit na timboy. Molo tersoluk na sida luati, holan ala ni asi ni rohani Jehovah sambingdoy, ndada ala ni gogo manang huaso na sida. Molo tapai hutihu dotutu di buku Joshua on mulai sian Joshua 10 tolu sahat di Joshua bindu 21 na manariasan taringot tu na membagihan tano itu akka marga-marga ni halang Israel. Na membagi-bagihan ni pabotohon tu halang Israel indada holan dopak dinaong nilihon na sida alay dohot ng huta na ikon siguluton na sida di luati. Dada holan luat na tarpapatu. Naong dihamanakon na sida di parporangan di bagian. Alay doho do luat na marpangisi dape di si rajana di sido dohot paripena. Taruli hasonangan dohalak Israel itano na nilo ni Jehovah tu nasida. Nagabe tiat-tianan nasida. Panoluk na tutudo nasida di si. Ijala Jehovah do napuna tanoy. Ida banak ta parsejari di persejaran natuari ang halak Israel na manjalo tiat-tianan ni halak paisolat do manang halak dagang nasida. Alay sakap ni dibata ikon do di pasada di bogasan panjakonon ni Jolma. Sa tonga parjolo siyan bukon patuduhon, songon dia dibata mangalehon tanoy marhite, mangalele halakanan. Sa tonga na paduahon, pabuahon, songon dia halak Israel manoluk tanoy marhite na patunduk kotsa. Di sama akka paraluan na di surat nakin, akka paraluan dia do. Ya. Oma kabangso nagtajahan nakin, na si adopan na sida di akka paraluan lau papatuhan. Ya. Tudos songon halak Israel, ndang terpatupahita manang dia lau manjakon haluaw ni. Tung asin ni roha ni debatado. Ya.
Hola na sini rohanaidon na tapangasahon. Tudos songon tanoi hola na sini rohani debatat halak Israel. Manghihutan parpadan na sida dohot ibana. Tutu indada ala ni pambahenan na sida. Ya. Ndada ala ni hatigoran na sida. Ndada ala ni haburjuan na sida. Alay tung Jehovah do na mangonjar bangsoi sian tano kanaan. Ya. Tudos sungot songon hita ikon mamolus dalan papitahon di bogasan pangoloyotan nagok holong ima tanda songon sada sian pangisi harajaon ni debata. Molotukpe inda ada tudos situtu sada doi di namangalehon tanoi tunasida marhite asini roha dot haluauta natajakon marhite asini roha tung jonok situtud. Ya asini roha ni debata tu bangsa Israel nalau dapat tiatianan sian tano kanani lasongoni dodong baga-baga na tu hita. Asa dapat hita akat tiatianan marhite asini roha ni debatad. Ya. Alani tajakon ma dibugasan las ni roha. Asini roha ni debata. Nunga dilehon tuhita asini rohana na boloni. Tung diluas do anakna nasa sadai Jesus Kristus mate di haupin norsil asa humokop hita alani unang ma ta ambolokkon asini rohan ni Jehovah. Jadi songon dia do hala Kristen di saunarion mengadopi paraluan na sarupa dohot aka paraluan na maradopon tu na manoluk tano parpadanani. Ya. Jadi nagabis kusukun dita tutu songon na pinasaan niya mata pandita si manukali nakin songon dia do aka hala Kristen di saunarion. Ya. Di jamaton mengadopi aka paraluan na sarupa dohot aka paraluan maradopon tu na manoluk tano parpadanani bangso Israeli. Ya. Jadi menurut aja di Filipi 2:10 Heber 10:20 hidok mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluahon mun. Ikon ulahon notta do haluat. Tapatuduhon marhite parange pabuan na tajalo haluahon siat tuhatta mardongan biar dohot lomos ni roha. Ala ni balgan yasi ni roha ni debata. Di ini maulate ma rohatta ala tajalo harajao ni gabe. Ditogu-togu hita gabe dijo hita tupunguan na badia. Gabe parhalado halomuan ni debata. Mardongan biar dohot hadaulata. Tajak kamatutu panjuan ni debata. Nang mamilit hita at sa gabi parsidohot hita di tonga-tonga ni punguan na badi sangan punguan ni bangsa Israel na pinili ni debata. Say partohap parjambar mahita di harajaon surgo na pinarade ni Tuhata songanima persiajarata di persiajaran ari selasa paraloan sian luati. Maulay tema, say Tuhan ma na mamasu-masuhita sa luhut. Martam yang mahita. Malati Tuhan, nung ngabe di persejari hamis yang ruas nihatan. Di Joshua 10 tuluan patuluhan, andorang sotipak dope dibagi-bagi si Joshua
Taano tia-tiana ni adong lopeak kaluat si papatuan na sila. Jalatakas lo diguari patuduhon memang nyata do oleh Tuhan songon dia bang somi na pinilit mi menjalo huta manang tano parpadanan. Maulah tema Tuhan, ala denggan ni basam, hodo na mengonjar saluhut akka bangso, nadong di kanaan do di sekitarna. Lasido ha persona mila Tuhan ditikina parpudion, molo masa pe akka songone. Asa tok-tok kami la Tuhan merbenget ni roha, merlambas ni roha. Pabonong di jauh kami oleh Tuhan. Tonga-tonga ni punguan habadion mi. Gabedohot kami oleh Tuhan mangulahon perhaladoon. Na pinilitmu mardongan benget ni roha dohot hadaulata. Molutuk pe masa kasisongone. Di tonga-tonga ni luat nami nang dia kaparbalohan nami. Roma hole Tuhan na mandongani kami asa dibugasan benget ni roha kami oleh Tuhan. Dibugasan hati goran asa mersangap honian oleh Tuhan di saluhut ngulu nami. Malatema Tuhan sesama dosa pangalisan nami. Gohi mahami dohot tondim tambay dohot pasu-pasum. Asa marpasu-pasu mahami di ngulu nami di ganup tiki. Hodo di bata nami pasahat matuhami pasu-pasumi. Marhite Jesus Kristus si paluaha. Amen. So ni masa ni persejarata saya dipasu-pasu Tuhan ma ita salahu.